E tempu ya, ora el a muri, bou di un interes masha grandi, el a wòrdu derá den e hardin na Rozendak. E tempu ya tabata doño di su sua Volken. E sementerio ta pegá na e sun di di e hudiu ku yama Beitheim i despues el a bira parti di e total ku ta Bleinheim. E sementerio ta keda pegá banda di rafineria, bo bisa nèt kontrario di e stashon di Buena Vista. Kasualmente mi a pasa anteayer òf ora bo esei, pero eigenlijk Buena Vista esun mas konosí pasobra bo ta haña tambe e otro lugá ku ta grandi ku ta yama un cosa. Anke interes pa e tempu ya pa e entiero di almirante ta masha grandi, pa den su bida kortiku el a hasi, el a traha pa bienestar di pais di su isla Kòrsou, su pais Antillas Hulandes, Venezuela i Colombia. P'esei, pero tòg poko poko e legado di dje a muri poko poko. Nan no a kòrda masha riba dje mas. Despues di hopi aña despues, e pueblo i gobièrnunan, mesun kos lokal i na Venezuela, a bini bei ku ta un idealista, un héroe nashonal a sosegá. E presidente di aquel entonces di Venezuela, Antonio Guzman Branco, Blanco, a disidí despues di kasi 60 aña despues di morto di Almirante Brion, pa medio di un desishon presidensial ku tabata 27 di ougùstùs 1881, ku su restunan mortal lo wòrdu poné den Panteon Nashonal na Caracas, loke a tuma lugá tambe 10 di aprel 1882. Su graf original te ainda por wòrdu bishitá den e bisa e sementerio di famia na Bleinheim. E lugá ku tabata original lo spera haña nòmber di Santana Memorial Almirante Luis Brion ku tempu komo muestra di rèspèt i gratitut na e héroe internashonal. Aña pasá un grupo hopi entusiasmá di tur parti di nos komunidat den nan tempu liber a kuminsá di restorá e sementerio aki pa hasiel un bisa un parti nashonal kaminda tur hende por ta orguyoso, meskos esnan di pueblo di Kòrsou komo esnan di bishitante. Pa falta di mantenshon e sementerio a kai atras, pero mi ta kere despues ku tempu ora ku logra pa haña mas fondo, sea finansieramente, material òf hende ku ke duna boluntat pa yuda, semper ta bon bini pa por logra pa kaba e trabou di restorashon aki. I si tin mas pregunta òf informashon, por hañ'é na telefòn 665 1402 òf 525 00.